Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sikoma kwambiri cheya ndi komiti nonse muli muno. Ineyo panali pa 8 Juni nditadzuka mamawa ndinatenga foni yanga ndikulowa ku Facebook. Kuja ndinoona kuti kwachitika maliro akasambala. Ndinadzutsa abamba sambalopa kwa zoti tonani izi. Ndinatenga foni yawo ndikuona ndikuyisiya. Atsitsu menelo nali Saturday. Anali pa khomo. Anachokapo cha kumadzulo, I think around 2. Kena kuchama past 5 ma 6 anandimbira foni kuti tikuperekeza maliro aja tikatenga Blantyre kupita ku Mzuzu apita kuNkhatabe. Ndilongezere zovala zoti ndiyende nazo. Ndinapanga mina nandiuzira ndifo choti akamachokapo ndimalongeza zinthu ndineyo. Anabwera mapast 8 anadya ndikugona. Ndadumpa poti anani otanyamuka mawa pa 9 mamawa. Kena kono kutacha anazanduza I think chama past 8 kuti ulendo uja ndaupanga cancel tinyamuka chama lanchawa. Basi ndinazisiya zimene zija kumapanga zinthu zanga ndinakonzekeretsa chokudya anadya ndinanyamuka chama 11:45 kwaperekeza ku office kwawo. Ndinayindika mwana kanga. Anatsika galimoto ine ndikutenga galimoto mapiro nyumba koma analizoti abwera mawa around 3. Basi nditatero ndinapita nyumba makapitiza zimene mapanga. Kozi tinali ndi farewell party yamina nala Air Force Commander timasanzikana ndi akazawo ku Officers Mess. Ndili kumene kuja upate chama 7, I'm not sure nthawi koma kunali kutada anandiimbira foni koma ndifusa za mwana fa tsiku limene lero pa 9 ipo. Kamwana kanga kanyamata kanabwera mu UTM holiday maphuzi ya William Male ndinantenga ma 3 am kukankweza basi. Ndama ndifusa kuti mwana waje waenda bwanja anaimba kuti wafika. Na yankhote wafika. Namzara okay chabwino. Ife tafika bwino koma weather sinali bwino. Kunoko kukuzizira kwambiri moti ndalowa ndatani ndagona. Nanata okay good night. Ino mapitizo cheza ndazimaye aja. Nacho komwe kucha napita nyumba ndinakagona. Mawa lake napatsa good morning chama 7 anandiyankha past 8 morning. Basi ndinankhuleso nawo china chichonse. Kufika na chama around 2 nakhapa mpando ndimadya. Kunabwera Kenon Dokwe ndi ameja Kalinga. Ndinamva kuti kwabwera galimoto fana kai wafupi ndi pakhomo. Atsika anthu awiri. Ndinazamva kuti tigogode apa ngati palibe apa ndiyoti mwina tipite useri. Ndinadzuka pa mpando paja ndikugwira chitseko ndikutsegula nakumana ndi Akalinga afuna kuti azipangano ku pakhomo. Nditaona ndi protocol yakwame zinali zoti ndinadzidzimuka ndimangona thunthumira. Kozi ndinazoti chilipo chomwe ndinaganiza naona kuti mwina amuna anga adwala. Kozi sizimachitika kuti zibambo kulibe ndazibamba bwere kukhomo kucha. Ndazibamba jana ndionaso kuti nineyo ndinazakha ngati ndatutumuka. Ndanandizoti ayi mayi tadikira nikayi. Ife timakufunani koma timafuna tilowe nyumba tikhale nanu. Ndinazoti okay dikira nikayi. Ndinalowa nyumba chotsambale kaiko kitchen. Ndinabwera nazo alowa ni bambo. Ndanalowa ndikukhala. Ndatakhala ananduza kuti abambo pajana uluka mukudziwa ndikuti ata okay chabwino. Ifeyo tabwera kuti tikuuzeni mwina muzangona nkhani mu social media. Ndetafuna kuti mukamaona tikauti takuuzani. Ndege imene amayendetsa munano yasowa. Koma sikuti ndizodetsa nkhawa kuti mudandaule chanjani ikufufuzidwa kuti mwina yatera kwina kwake ipezeka. Nauzota okay chabwino anazota koma musamuze wina aliyese mudikire kaye. Nanota koma no siningakwanisi kukhako ndekha kuno. Bwanji nditaita nanti anga kuti abwere tikhale anthu awiri 5 ichi ndikuchona kuti chandikulira. Anazota okay palibe vuto. Tizikudziwitsani mene zikuyendera. Azibambo ajana nyamuka ndikumapita. Ndimene no
kunambo bwera azibale anga azinzanga atamvoti mundege mucha asambalo panalimo. Basi tinakhala kuja tinagona sana bwereso anthu aja ndi ripoti lililonse mpaka na mawa moti zina zonse zimachitika kuchokera kwa azibambo awawa ndimangona no pa social media. Endi maliro aja ndinamva talengeza a former president kuti ndege ija yapezeka anthu aja amwalira koma akwame aja sana thiso kuti abwerere azandidziwitse ngati ife yakubanja. Ndezitatero mudzi wabe munthu zoti zodzidzimutsa ndinadwala ndinakanika kuti ndinyamuke ndibwere kulilongwe kuno kumene kunali kuti anthu akuzadikirira matupi aja sindinabwere nawo ndinakhalabe ku nyumba amandipanga monitor ifo kuti BP yanga inashuta. Ndinakhala Tuesday lija pa 11 pa 12 nali chigonerebe pa 13 nditaona kuti at least ndadzuka bwino ndinapempha galimoto mabwana azimayi amabwana kuti tandithandizeni galimoto ndikafika kulilongwe. Anandizoti hayi kulilongwe simutani simupite foyino mukudwala. Ndebe pumbu mene nimamvera naona kuti aine nditokafika ndinanyamuka magalimoto amalirona kumanawo pana Thenje nayi titalumikizana ngale ndi achibale amene anali mmenemo sindinakwera ndikumabwerera ndi maliro aja. Titabwerera fika Zomba panali kuti anena kale kuti maliro aja asafike ku Khomo chifukwa kwawo ndi pafupi ndi St. Luke's Hospital. Maliro aja anaenda straight kasidwa ku mochari. Anayika ndi casket yomwe I think kunali ujeni yoti ndi yayikulu asifinapita unyumba. Mawa lake maliro aja nakatengedwa mwambo unayambika tinalibe access yoti atitsegulira ucheni casket ija tione ayi si anatitsegulire mpana maliro aja nakayikidwa sitinathe kuona foti mwene analamulira kuti asatsegulidwe asatani tinalibe chochita. Ndipo wafusa chibale na mina anathamangira ku mochare ya kunoko kulilongwe atanango uzidoti uza doctor utapanga postmortem akuti alumikizane naye zimene sizinachitike komanso sitima zoti anapanga identify body ndi ndani wanso sitima zoti anakatina kaika ndiwo omwewo sitimadziwa kufika na lero. Nengi ningalongosole moteromo mene ndilekeze pomwepo. Tupempeni time ka 1 minute kupereka ulemu. Mzimu wa Lieutenant Colonel Sambalopa utse mutende. Tutokoze madi pasatsarane wang chimene mukudziwa tukupemphani kuti tukufuseni mafuso kuti mwina pali zina zimene simona fotokoze kamena anthu sanamvesetse ndi mene nanenera kale moja kuti si cholinga chathu kuti tukukumbuseni zakale koma cholinga chathu chakuti kafukufuku wa ndege ameneyi amalizike bwinobwino ndi tisegula flow kama members kuti azikufusani mafunso tiyamba ndi Dedza Kasina. Zikomo kwambiri chair chifukwa cha kupereka mwayi kwa Dedza Kasina. Mayi Sambalopa poyamba landirani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera ku Dedza Kasina chifukwa chotaya
okondeka wanu amuna anu Ken Sambalo pa ifa yotereyi. Komabe imene anenera a chair mundilola kuti ndifuseko mafunso angapo kuchokera pa presentation yanu imene mwatipatsa komanso imene mwalongosolera. Poyamba ndimafuna ndimakupfetsani bwino lomwe, ndimafuna nditamva kuti kodi mutayankhulana madzulo apa 9 Juni mwanena kuti anakuwuzani kuti afika koma anali ndi mwina panali zovuta anatsika chifukwa cha nyengo ya tsiku limenelo. Mchizungu mwano mwagwisa kuti great difficulty because he landed with great difficulty because the weather was bad. Nyengo inali yoyipa ya tsiku limene pa 9. Ndiye amatero kuti akagona chifukwa kuti amava kuzizira kwambiri. Sindinavepo kuti ulendo wawo wa pa 10 ngati anakuwuzani, chifukwa pa 10 mutero kuti munangopatsana morning mamawa pa 7 imene anakuyankhani past 8 ndi imene munayankhulirana. Ndimafuna nditamva kuti kodi ulendo wawo wa pa 10 obwera kudzatenga vice president anakuwuzani? Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse sanandiwuze chilichonse. Pandinango apatsa moni mamawa ndikundiyankha sitinakhale ndi mpata kuti tinakambirana zina kuchoka pa moniyo basi. Panene paso mutakambirana kuti anafika nyengo inayo yipa kagona kuzizira sananene kuti mawa ali ndi hayi anali sanandiwuze chilichonse, anangondilongosolera zimene zoti afika akumva kuzizira agona. Tathokoza. Ndamva bwino lomwe kuti zitachitika izi anabwera ku ntchito zakuwuzani kuti ndege yasowa, kuti musavere kwa anthu ena. Anabwera Ken Ndokwe ndi Major Kalinga. Koma zitachitika izo kupezeka kwache ndi za maliro simunalandira uthenga lonse mpaka na lero. Ndabweza ndi mveso bwino. Atabwera Major Kalinga ndi Ken Ndokwe kukuzani kuti ndege imene amayendetsa munali amuna anu yasowa akuyang'anabe. Kupezeka kwa ndege ku maliro kudabwera uthenga lonse official ochokera ku ntchito kwawo? Ayi sunabwere, ndinangoonera pa social media pomwepo. Ndiye mwanenanso kuti maliro amene atachitika ali kumochale achibale atapita adawuzidwa kuti kukhala postmortem, koma adawapasanso nambala ya doctor amene adagwira ntchito imeneyi, koma sanapatsidwe mwayi okapanga identify kapena kukaona thupi la malemu. Mpaka anamaliza kugwira ntchito imeneyo anangoona coffin itatu casket itatu panja kuapatsa kuti thupi la abale anu ndi ili. Palibe uli mmodzi amene panga confirm thupi la malemu mpaka munakayika. Zikomo kwambiri chair. Anthu amene anali kumene kusuta anapatsa nambala koma anangouzidwa kuti apatsa doctor okuti akufamily azumikizana naye amene sanawuzidwe kuti ndi uyu, komanso sanafusidwe wina aliyense kuti alowa akapanga identify body ija kufika anangotulutsa. Ndi mafuna kuti muthandize mutsimikize kuti munangopatsidwa casket ya malemu yonena kuti ndi thupi la malemu Sambalo mpaka mudayika. Palibe wachibale amene anaona ndi kutsimikiza kuti thupi ndi la Sambalo. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Palibe anaona wachibale wina aliyense. Soneza kuti titanena kuti simukudziwa pamene munayikayo ndi m'bale wanu amuna anu simukudziwa yet? Situkudziwa futi tinalibe umboni sinanga sitinawo khali ndi mpata kuti tinakatha kuazindikira. Sana amene anabwera anakhala pa mpando umenewo anakambapo nkhani ya postmortem yomweyo malizatsi mutapita ku inquiry yoyamba ngati anakuyitanani mutsimikiza, komanso BFU report adakambidwa nkhani ya postmortem kwauza kuti mukhoza kukatenga malizatsi amenewa ku OPC. Inu ngati banja la Sambalo munawuzidwapo zimenezi?
kuinkwale yoyamba ine sindinapite, anapita ndi alamu anga, komano sana ndilongosolere kuti anawuzidwa kuti akatenge ripoti ku OPC. Ende sindingakwanitse kuti ndingayankhe pamenepo. Mwina mukhoza kufuna kuti komiti kuthandizeni bwanji pa nkhani ya ripoti limenelo, kapena mwina kupangaso fresh postmortem kuti choyamba tidziwe kuti mudayikawo ndi asambalopa kapenayi? Ndiyankhe chonchi. Ripoti imene ingati ilipo timangofuna kuti mutatithandize yomweyo kuti tione fund imene makambirana ndi azilamu anga ananena kuti kukapangaso postmortem ya tsopano akubanja sakufuna. Chabwino, chair, mwina bendi pitiriza kupempha ngati ngabwere nthawi ina, koma ndikadakonda kuti mwina alamu awowa amene sanali ku mochari kuno kulilongwe, mwina tikamera na anthu ena aja kanabwera kuti they should confirm pa zinthu zinazo, ndi mene ayankhira mayi sambalopa. Mwina pomaliza umoyo wawo, health status ya amunano anali ndi vuto linali lonse mwakhana zaka zambiri ngati amunano, anali ndi vuto linali lonse pa nkhani ya health wise umoyo wawo. Kendisa yankhe funso lomalizirali ndiyankhe alamu anga amene anapita kuinkwale yoyo kumochali kunalibe. Amuna anga anali abwinobwino, anali healthy samadwala. Tokoza kwambiri chair kuchekedza kasina. Mwanza Central. Zikomo kwambiri chair. Ndipepese kuchokera Mwanza Central kwa mayi sambalopa komanso banja lonse chifukwa cha chipinjo chimenechi. Ndinaona pa tsamba la Facebook patalembedwa nkhani. Page imeneyo inali ndi dzina lanu. Ndifuna ndingofunsa ngati page yodi ndi anu, komanso munalemba zimenezo ndinu, mawu ake anali otere: amunanga anafera zaeni ine 10 June 2024 sinzaiwala. Page imeneja ndi anu? Ayi, mene si page yanga. Komano sindikumbukira kuti nali page yanje. Panayikidwa maudiozi omwe mzimayi wina amapanga accuse politician wina zinkhani zawo kumatchula ngati za zotera sing'anga kamati baba kamati chani mukulongosola kwawo, ndayiwala sindinaziloweze bwinobwino. Ndo nditamvesera zimene zozo ndimene ndinalemba comment imeneyo koma sipo page kwanga. Munayika comment imeneyo? Ndinayika comment imeneyo koma si page yanga. Koma imeneyo si page yanga. Sindingakumbukire kuti inali page yanje koma ndinalemba comment imeneyo fuacha zimene ndinamva mu audio zimu. Okay. All right, chabwino. Ndiye kuti inali comment yomwe munagwiritsa ntchito page yanu, dzina lanu la pa Facebook. Ndinalowa ine ndinali ku account kwanga ndi ndinangopanga comment ku page kumene kwako ndayiwala soti ndi ku page yanje. Komano ndina comment nali ineyo chifukwa cha ma audio zomwe ndinamvawo koma sinali page yanga. Chabwino. Ayi, nimafuna ndingotsimikizira kuti mawuwo analembedwa ndi inu, chifukwa ndinaona ndithu pa tsamba la Facebook pali comment ya mtundu otero. Chair, mundilole mwina ndifunseko kuti mawu amene anali ndi tanthauzo lina lake kapena kuti mwina munangolemba kapena panali zaeni zimene mmazidziwa? Zomwe chair. Olemezeka mene ndayankhira muja kuti ndinangopezerera ma voice note iwo ndikumvetsera nawo endi ndinakuyankha pompo. Chifukwa cha mene zomwe ndinamvazo koma suti ndinazoti zili mutu mwanga ndinangozilemba ifoti ndinakumanizana nazo pompo.
zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Pa Solomwelo munati munayankha facha zimene munamva zimene zinali pa audio. Panopa muli ndi mkwiyo kapena mulibe mkwiyo? Zikomo kwambiri chair. Ndilibe mkwiyo wina uliwonse, izozo ndinangoziyankha kutengera ndi post yomwe ndinakumana nayo. Zikomo kwambiri. Athokoza. Lowa. Kwambiri chair. Poyamba ndipepese mai Sambalopa chifukwa cha imfa imene inagwa mnyumba mwanu. Nkhani ya ngozi ndiyovuta kwambiri. Zimasiyana ndi maliro kuti matenda mwina mmazonda pa nyumba. Ndili ndi mafunso awiri atatu. Koma funso loyambirira ndila kuti mukuonetsa kuti munadzamverera ma voice note pa Facebook. Ndipo mutamverera ma voice note amenewo munadzayika comment yonena kuti amuna anu anafera za yeni. Ndimafuna mufotokoze mwatsatanetsatane kuti voice note imeneyi munali uthenga wotani umene unakupangitsani kuti muyike comment imeneyo. Zikomo kwambiri chair. Mene ndalongosolera kale kuti sindingazikumbukire ndi nali zoti zangochitika I think chakumene zimene zija. Koma ndanoti zinali zokhudza kuti anthu amapangana accuse ngati za ufiti. Zoti kaya maenda motani singathe kulongosola ndayiwala koma zinali mmene mu voice note imo. Tiwake mafuna kuti mwina mungofotokozapo kuti za ufiti izo zimene anthu amakhala ngati akukambira nazo ma voice note. Zinali zokhudzana ndi ngozi yomwe ya ndegeyi. Zinali zokhudzana be moteromo koma siningathe kulongosola bwinobwino kuti zimalumikizana bwanji ndi ngozi ya ndege koma no zinali zoti anthu amadziwa zoti chinthu chochitika. Mmene amalongosoleramo koma no siningapeze so ma voice note yo ndilibe. Koma no ndinamvetsera kona linabwera comment imene yoyo. Ma voice note imene mwina mmatchulidwamo maina a anthu amene mungathe kuwakumbukira nkutiuza kuti ku committee kuno tithe kutsatira nkhani imene. Maina ake amene ndingatchule ndi amene amachudwa ndi Patricia Kaliati. Nzima yamayankhula kumwe apanga accuse yonse ndikumudziwa. Wina amachulidwayo kuti kumene amapita kaini yake yonse ndikukumbukira bwinobwino amati baba I think so. Koma amati wa ku Nigeria. Ndi anthu awiri amene ndingathe kutchula. So kwambiri. Ndimafuna kuchoka apa ndimafuna ndikufuseni kuti mwina pa ngozi imeneyi inuyo ngati mkazi wa Malemu Sambalopa mumakhala ndi mafunso osiyanasiyana amene mwina mayankho ake sanathe kupezeka. Mungathe mwina kuti fotokozera kuti mumakhala ndi mafunso a mtundu wanji kuti mwina komiti ino ithe kuwunikirapo pa mafunso ngati ameneyo ngati mungakhale nawo. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Ineyo ndikanena kuti ndi mafunso ndinama koma ndimangofuna sisi kuti nditazadziwa kuti chinachitika ndi chani. Basi ndi chimene moyo wanga ndi akubanja kwathu timafuna. Zikomo kwambiri. A BFU anapanga kafukufuku ndipo mukafukufuku wawo amanena kuti ndege imene inagwa kunthungwa kuchikangawa inali ili bwinobwino isanagwepo, inalibe 49 yonse. Komano iwo mukafukufuku wawo amanena kuti chimene chinapanga contribute kwambiri kuti ndege ija ipezeke kuti yachita ngozi inali nyengo. Ndipo mu report lawo final report imene anatulutsa BFU anayikapo zithunzi za ku satellite za kunthungwako zosonyeza nyengo mmene inalili pa page 59 ya report limenelo. Inu report limenelo mmalitenga bwa mtundu wanji? Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Ineyo report ija sindinaligwire m'manja mwanga kuwerenga. Zimene ndimadziwa ndi zimene anawerenga aine akatatitana kumene kunali Gerege Eugene kale. Ndinangomvetsera zimene zimawerengedwa koma ineyo pandekha sindinakhale ndi chidwi choti
ndikhale nalo ndikuwerenga kozi ndimaona kuti zipita nkholo zomwe amalembazo zambiri za ndege sindingakwanitse kuzimva pandekha. mafunso anga amene supplementary Mulanje North. Zikomo kwambiri chair. Poyamba ndijoyinane ndi amene alankhula aphungu anzanga kupereka chipepeso pa imfa ya mnanu imene inachitika pa 10th June 2024 pepani kwambiri. Ndingofuna ngongezerapo pafunso limene afunsa Dowa Kasangazi. Inu kunoko kwabwera makamaka anzathu ku MDF almost onse anabwera panopa amatsimikiza ndithu kuti malemu amunanu anayikaswiri pilot wake usati pilot wamba, and he was one of the best Donia pilots. I mean, it will take time kuti kwapanga replace. And then mafuna kufusa bankani imene afusa ya weather. Inu panthawi yonse imene makhanao pa maulendo amene akhala kuyenda, mungathe kuyuza forum inoyo kuti alipo masiku amene anayenda ndikubwera kuuza ndikuti kunayi nyengo weather yovuta kwambiri koma anapita ndikubwera ndikutera bwinobwino. Izi zinamba zachitikapo mmoyo wanu mukhale nawo limodzi. Zikomo. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Ayi sanandiuzepo amuna angaza kuntchito samakonda kundilongosolera. Komano tsiku ilili I think forana ndiyimbira phone fo amafuna kumva za mwana ndi mmene anajejemera ndi weather ndikonana ndiuza koma masiku enawo ndina amasanandiuzepo mmene amayendera maulendo awo ndimangoona kuti apita abwera. Zikomo kwambiri. Detsamaya. Zikomo kwambiri chair. Pepani wambiri mai chifukwa chotaya okondedwa wanu. Ine choyamba ndimangofuna ndidziwe kuti kodi panopo moyo kuyenda bwanji. Mufuna ndidziwe mukukhalabe komwe mumakhala kapena panopa munasuntha moyo kuyenda bwanji. Choyamba ndinafuna ndidziwe zimenezo. Zikomo. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Moyo wanga ukuyenda wantu nangasi anandipatsa ndrama ndimathamanga ma business tanga ndikumatha kuthandizikira magawo amene ndimasowekera. Kulaini kweya wingi ndinachokako ndinakakhala pamalo panga. Zikomo kwambiri. Pepani wambiri. Muna fotokoza kulankhula kwanu kuti mutangomva za uthenga wazovuta zimenezi munadwala BP yanu inakwera. Sindikudziwa ngati padalipo nthawi imene anakufunsanipo nkhani za zovala kuti mwina chifukwa tinamva mabanja ena anafunsidwa kuti mutitumizire zovala khala ngati kuti muchati machitira pamaliro kuti sindikudziwa ngati uthenga ngati umenewo mudaumvapo ndipo ngati mudatengapo gawo kuti munatumiza zovala zina zilizonse ndipo ngati munatumiza kudzera mwandani. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Sindinafunsidwepo kupereka chovala china chilichonse nthawi ya maliro ndesitudzoti anavekedwa chani. Zikomo kwambiri. Ningochita mobwereza pang'ono funso limene anafunsanso anzanga kuti chinali chachilendo amuna anu kuperekapo uthenga okhudza za nyengo komanso ndikuwuzani kuti ndigona mofulumira lero chifukwa nyengo si inali bwino. Kamene kakanali koyamba mwina chiyambireni cha ntchito yawo eti. Eya ndikutsimikiza kuti kanali koyamba. Somba Tondwe. Zikomo kwambiri chair.
Inenso mundilola ndiyambe ndikupepesa chifukwa cha chipinjo chimene munakumana nacho maisambalopa zimwawo ziusamutendere. Chair, ndafusapo kangapo fuso lokhanga lomwelomwelo, koma I just want kuti tikhale consistent ndi information yathu. Nde ndifusa kuti potengera kuti onse amene abwera amanena kuti anayitanidwa ndi ya polisi kuti akatenge zinthu zimene zinatsala pa ngozi. Inu kumbali yanu munauzidwanso kuti mupite nawo? Sikomo kwambiri Chair ndi komiti yonse. Tinayitanidwa ndipo tinapita ku area 30. Kumene anatizoti tikapanga identify zinthu zimene zinapezeka pa malo a ngozi a ndege. Nde kumeneko anakupatsirani zinthu ngati chani ndi chani? Sikomo kwambiri Chair ndi komiti yonse. Zinthu zimene zinapezeka zomwe zinali za sambalopa, napeza laptop bag yomwe munali mabuku awiri koma zinali zoti zinanyowa ndi mafuta, charger chawo, power bank ndi phone imene inali yoti yangonyenyeka pa ujeni pamwamba pa screen pa koma soti inali yoti yaphwanyika kuti yodetsa nkhawa. Kwazi nditaitenga phone yo ndinayika ndi power bank ija ndikuyiyatsa ndinayitsegula bwinobwino. Panopo maene tikuyankhula, I'm interested in the phone. Pamene tikuyankhula pano ndakuti phone yo ili ndi itakhabe ndi access ngati mumatha kuitsegula? Phone yo ilipo komano chomwe chinachitika ndichoti mwana amayiseweretsa nde ainasweka OCD. Nde tapita kokonzetsa ati sima yake ndi anayipezeka kuti anayiflash koma phone yo ilipo. Komano okonzayo sanandiuze first namudandaula tona kandiuza kuti phone chasiku yake ndakakuzoti ngoyisiya. Komano the third party ndoti anayiflash koma phone yo ilipo. Koma kungotsimikiza inalibe yosweka? Kusweka kwake tu kunali kuti ujeni OCD ja yangokhanga yangonya mene mapangira ngati glass la gali moto lije. Okay. Kuti langonyenyeka koma limaoneka bwinobwino sichonse ndimachiona. Koma singane kuti inali yoti yaonongekeratu kozi taitoka nayo umekoko tinakangoyikisa OCD. Basi imagwira ntchito bwinobwino chabe kuti mwina simamveka kuyankhulana. Nde mwana amakonda kumaseweretsa ndi ndimene anapezeka kuti mwatsoka inaonongekaso ndikukapanga ndikuflasha ndikuchoka mu mamujeni information imene inali mmene momo. Zikomo kwambiri, pepani kwambiri. Nkhani ya sim card, magwiritsa ntchito sim card yawo ya masiku onse phone imenemo? Ilimobe mpaka na panopa sim card yawo sinachotsedwe. Okay, Chair, I think that's one thing that can help us, Mwina, as a hint to lumiza ndi information ina. Kupatula phone, munachulapo power bank, ngati namva bwino? Nachula power bank, charger chawo, laptop bag, ndi munali mabuku ena kawiri. Ma notepad chonchoti koma analoti apangidwa soko ndi ujeni. Nimafuna ndipemphe nawo ngati mungatipatse condition imene power bank inalili kumbali ya damage kuti nali bwinobwino komanso mabuku amaoneka bwanji komanso mwina charger ndikhulupirira charger imene cha laptop Ayi charger chimenecho ndi cha phone. Laptop ujeni charger chimenecho ndi cha phone. Power bank ndi yomwe ndinagwitsa ntchito so ku charger phone imeneyo final yoti yazima then ndinachita kupanga ndi power bank ija ndikuyiyatsa. Kutanthauza kuti power bank yo ili bwinobwino mpaka na pano sinasweke komanso mabuku ndi charger zonse zili bwinobwino. Ongotsimikizira. Okay, ndio power bank yo pano pa inaonongeka. Komano makopa anali mmene momo alipo. Zina zimaoneka, zina sizimaoneka, zinafufuti, zinapanga fenti. Pepani, ndimafuna tingokhala ndi chithunzithunzi kuti condition machisanzo ndipemphe mwina chabwino mungu komenta pa power bank. Mutsimikiza kuti power bank sinaphwanyike?
power bank sina inango yakhanga ti kumatuka koma imagwira ntchito sinaphwanyike ndikana kuti inaphwanyika ndoti ndinamba. Zikomo kwambiri. Chair, that's all from me. Ilonge mude. Zikomo kwambiri Chair. Inenso ndi join anzanga okupepesani maisambala pakuti pepani kwambiri ndi zovuta zimene zinatichitikira tonse tinaluza koma inuyo munaluza kwakukulu chifukwa anali wapamtima panu. Pepani kwambiri. Pepani ndikhala ngati ndikubwenzeratsani mbuyo komabe ndimafuna mwina ndingomva maganizo anu pa funso limene linafunsidwa la comment imene mudachita pa Facebook. Mwanenapo kunena kuti zinali ngati za ufiti, so za ufiti pena pake zimavuta kuti uzinene bwinobwino komanso kuti uyikepo mawu bwinobwino. Nde manena kuti maodo amenewo zinthu zimenezo zimamveka kuti amatchulapo Honorable Patricia Galiati komanso inayi ndi God Papa kapena God Papa. I think ndi God Papayo koma zinali ngati zoterozo. Ndi God Papayo ndi Honorable Patricia Galiati amene amatchulidwa mu nkhani zimenezo. Ndeno ndimafuna kunena kuti inuyo mukakhala panopa mkuona mbuyomu mukuganiza kunena kuti comment imene mudachitayo mukhoza kuchita belero kapena mukhoza kukhala ndi maganizo ena pa zimenezozo. Zikomo kwambiri Chair ndi komiti yonse. Izo zomwe ndalongosolera kuti ndinapanga comment ndi imene ndinamvera zinthu zimenezozo. Nde kuti panopo kuti ndine kuti nditha kupanganso sindinganeneretu chifukwa choti palibepo choti chindipangitse kuti ndinene zoterozo. So kwambiri. Mwina kufupikitsa kwake nkunena kuti mmazikhulupirira zimene zimatchulidwazo mwina ndingofunsa mwachindunji motero. Zikomo kwambiri. Ineyo ndinali kuti ndaferedwa nde zinthu pa social media zimaponyedwa zambirimbiri. Nde inenso ndimamva mmene zinthu zikuyankhulidwira koma nonse ndingayikireponso ndemanga ina yoposera zimene ndayankhazi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza ndingofuna ndimvenso kuchokera kwa inuyo. Mu ndege imeneyi munali asilikali atatu mmene timauzidwa, asilikali ngati aku Malawi Air Force. Ndiyeno panafunsidwa mafunso angapo okhudzana ndi thupi ndipo simudalione ndipo mudakayika osadziwanso kunena kuti mukwayika iwo malemu Keno Sambalopa. Ndimafuna ndingofunsa kunena kuti koma mukakhala ngati inuyo komanso ngati kubanja pamakhala chikayiko china chilichonse kunena kuti amene aja tidayika aja ndasambalopa kapena ayi sasambalopa. Zikomo kwambiri Chair ndi komiti yonse. Chikayikocho chikumayenera kukhalapo nanga sisi tinadziwe kuti munthuyo anali yemweyo kozi tinalibe access yoti tinakatha kutsegula ndi kuona kutsimikiza kuti anali omweyo. Zikomo kwambiri. Mafunso anga ndi omweyo. Zikomo. Yes, Dedza. Kenako timalize ndi Zomba City South. Zikomo kwambiri Chair. Funso langali pepani mai ndikuona kuti ndikovuta kwambiri kuti tisadziwe kuti thupi limene linayikidwalo ndi lomwelo kapena ayi. Ndiye ndimangofuna ndidziwe kuti achibale ena amene mumalumikizana nawo mwina kulilongwe kuno chifukwa mwatiuza kuti munakumana panathenje. Sindikuziwa ena amene anayandikira makamakaja munatchula kuti amapita chakumochale anakhala nawo anali panja chani. Mwina amenewo monga anapemphaso anzanga mwina mutatipasa dzina lawo iyo ndi request chabe. Koma ndimanena kuti Chair kumapeto kwake ndikudziwa akubanja akukana nkhani ya autopsy chifukwa chakuti zikatero ngati ndinakumvetsetsani bwino kuti akubanja akunena kuti matupi asakapimidwenso kachiwiri. Ndinakumvetsani bwino pamenepo? Munandimvetsa bwino. Okay. Mwina So mwina mulipo mwevo. I think pali mwina kusamvetsetsana pa autopsy. Autopsy ni ntchito
sinchiro imodzi ya autopsy kuli ma samples amene akuna bangide test autopsy sikuti ndikufukula matupi kokha hayi manifested so abanja kwena adziwe tikana kuti matupi akapimidwe sikuti ndikuti ndikufukula tu kuli ma samples amene azipatala ali nazo matest amene anachitika kuli zithunzi zimene zinatengedwa ndi amakhani njira zawo zobanga verify kupitaso kukaunikira kuti zimene zinapangidwa zinali zoona ndi sindikukhulupirira kuti akubanja akukana zimene zizi mwina pamene pali vuto ndipo fukula thupi tikali very clear koma sindikuziwa ino akubanja mukukaniratu kuti masamples asakapangidweso test asakaunikidweso kachiwiri kapena vuto lanu lenileni lilipo fukula thupi. Sikwambiri cheya lengi vuto lilipo fukula thupi ndi zimene sakufuna komano masamples yo ndoti gatalipo mutha kupanga. Sikwambiri Atakosa ya ndatoza mbiche apo panga clarify pounikira pamenepo chifukwa zikavutitsitsa ndeti chomaliza chimene uchitika ndi kutenga ma DNA samples and pa DNA sample ndeti ngati patapezeka kuti kaya anatenga magazi olo china chake zimene mukunenazo chair pogwisa ntchito njira zina popanda kukatenga ukafukula matupi ndikukhulupirira kuti mina madokotala athu amene angachita kafukufuku mwina ngati nkutheka atokhala ndi zimenezo komanso ndikukhulupirira kuti achipatala mwina zithunzi anajambula za matupiwo zimene mwina zingathandizebe kuunikira kuti ngakhale kuti mwina achibaleni panalibe koma amene anali mkatimo atathandiza kuunikira zimenezo koma ndifunso lofunika kwambiri kuti namalira ayankhidwe chenicheni pa mapeto pake pepani kwambiri mayi zikomo. Supplementary deza kasina ndati malizire letu. Chair kuwava mai Sambalopa pakabendika chikeko pang'ono kwa amene adayika fosa naone kuti madeka thupira ndani nona alapanga identify koma tikapita page 57 58 ya inquiry report lija inalongosola bwino lomwe kuti MDF officials they were pushing kuti akhalo yambirira to dispatch the bodies, so meaning there was an official MDF amene analipo bankhani ya autopsy and identification ya bodies from bodies. I just remember there were my book my coffee na janani midwa maina akamatuka mene much. So I think the chair from you through your chair, if we can have the official OMD from analipo for identifications and autopsy so that they can come and give in their testimony. If you're not satisfied, we still have to go the DNA way to identify the good la Malemu Sambalopa. I submit for chair. Ichi ndi chifukwa chake komiti inoyo inayika ndondomeko yakafukufuku tinene kuti strategy yathu ndi phase 1. Phase 1 tikumana ndi anafedwa atifotokozere koma kuli phase 2 ndi phase 3 yomalizira imene kuzakhale kufufuza kuti ndege inapezeka bwanji matupi anapezeka bwanji matupi anapangidwa hando bwanji matupi anayikidwa bwanji kumeneko ndi kumene kuzakhaleso anthu amene ali pa site tizafuse mafunso oyenerera fuka iwo kunalibe. So ningofuna kukutsimikizirani kuti so tini njira zina zimene tigwire ntchito ndikunena izizi kuti mwina anthu akutimvera online. Sikuti kufufuza kwathu kuthera kongopanga kufusa mafunso kama witnesses kukhala ma audit tinanena pachiyambi kukhala audit pathologist audit abwera azapange audit bwino ndipo a parliament ayika ndondomeko kuti munthu oyenerera abwere kukhala ma forensic auditors amene abwere zonsezo tifufuza bwino koma chifukwa kuti mafunso akamabwera anthu tikumana nawo pakhalabe mina iwo ukudodoma akulephera kuyankha nafenso sitikuziwa chifukwa ma expert witnesses sanafike ndimangofuna kuti ndifotokoze kuti nawo sakhale ndi chithunzi choyenerera. Ndikhulupirira very clear mbali imene zomwe kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Ineso ndajoina zinzanga pokupepesani mai Sambalopa chifukwa cha kutaya munanu Keneo Sambalopa pepani kwambiri. Nkhani imene ndili nayo mwina sitipita kwambiri ku autopsy ko
komabe ndingochita kakomenti pang'ono kuti kuyeza matupi kumeneko zimakhala bwino, kuyeza thupiro komanso kuyeza zina ngati magazi kapena zinthu zina ndi nkhani imatha bwinobwino imakhala kuti mwagunda mbali zonse, thupi komanso mafluids a mthupi. Komabe imene anenera acheya ngati zitazavute mmene mwanenera kuti sizingatheke kuyezanso thupi, palinso njira zina zoti thupi likhoza kufufuzidwa kuti kodi nali condition yanji, chinachitisa ngozi ndi chani. Ndi tikukhulupirira kuti akabwera mapathologist amenewa, forensic pathologist amenewa atithandizira nzeru. Ndimati sindipita kwambiri ku autopsy chifukwa mezi mwanenera mu ripoti mwanu munangomva kuti autopsy yachitika, dokotala amene anachita munasankha sino wa family, komanso mwanena kuti simukumuziwa kuti ndi ndani. Za ripoti ndiye sangati namva bwino ripoti simunayione, ndi za autopsy munandisafunse kwambiri zikukhala ngati simukuziwa china chilichonse. Ndikukhulupirira kuti zimene tanena ndizoona eti. Sikwambiri cheya ndi mamemba onse ndizoona. Zikoma kwambiri. Zingosiyanabe pang'ono ndi maripoti amene timakambawa, investigation report ya previous commission of inquiry. Ndi acheya atithandiza ndi komiti imeneyi kuti tione kuti ripoti zimenezi zimachokera kuti kusogolo kuno. Komabe mayi munayankhula kuti chimene mumafuna inu kwenikweni ndichoti muziwe kuti chinachitika ndi chani. Komiti inonso ikufunanso zomwezo kuti timvesese chinachitika ndi chani. Ndiye mafunso amenewa ndi amene amalawi ambiri akufunsa kuti amve chenicheni chinachitika. Ndiye ndikumafunsa funso limeneli ndithu kwa aliyense amene akukhalira mpando umenewo kuti inuyo mayi Sambalopa mwatiuza kuti mufuna muziwe chinachitika ndi chani. Kutanthauza kuti nkhani ya ngozi kapena kuti sinali ngozi, mumtima ndithu imakhalamo kuti kodi chenicheni nchiti, kuti inali ngozi kapena zinali zina zoti zongochitika kuti si ngozi. Ndinene choncho kuti mmaganiza motero mwete. Sikwambiri cheya ndi mamemba onse. Mutu mwanga ndifo choti ndinauzidwa inali ngozi ndi mumakhazi mezozo. Zina zinofa chazoyankhulaso kona ndikunena kuti ndimangofunisisa nditaza zoti chinachitika chinali chotani, chinali chani. Sikwambiri. Kumalizira cheya ndi nkhani ya imene anakamba anzanga akudowa Kasangazi kuti whether ndithu inachita nawo contribute kwakukulu. Komabe tikamaona mu report ya BFU pa page 53 akukamba za whether imeneyi kuti sinali bwino, komanso akunena kuti lack of situation analysis, amene awareness, komanso inadequate pre-flight preparation ngati zifukwa mwina zitatu. Ndiye komiti inonso ifuna iziwe kwenikweni kuti inali whether kapena anthu amene asanakonzekere bwinobwino, situation awareness chinachitisa kuti aluze awareness imene ndi chani. Zonsezi tifuna tizifufuze, mwina si whether yokha, mwina pali zinthu zitatu pa page 53. Ndiye mafuna ndikusimikizireni kuti nanunso mukamadabwa kuti chinachitika ndi chani, amalawi ambiriso akudabwa. Ngakhale report iyo nayonso inanena kuti pali pakhoza zinthu zitatu. Ndiye mafuna ndikusimikizireni kuti komiti ino ifuna ndithu ifufuze chenicheni chimene chinachitika. Komalizira nimafuna sonane ndikokuyamikirani apoti ichi nchinthu chowawa kwambiri kuti zinthu zachitika 2 years ago komabe mwabwera kuti muzathe kuchita present zimene mukuziwa. Inenso malo mwa anthu akuzomba City South nimafunanso ndikuyamikireni kuti munapanga chiganizo chabwino. Zikomo kwambiri cheya. Mrs. Sambalopa zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yopambana imene munatipasa ife ad hoc committee matifotokozera machimvekere mafotokoza mbali ya awa ndi mathero azokambirana zathu. Sinuzanga limweni mawu malizira. Sikwambiri cheya. Ndithokoze fa chonditana kuti ndizapereka umbono umene ndinali nawo. Sikwambiri. Komano kumapeto kwake tomwe ndinganene ndi chomwe chijandanena kuti ndimafuna nditazadziwa kuti kwenikweni chinachitika ndi chani. Tethudi. Sikwambiri.
Ayi, chinsisa kuchizwa ni mulungu. Feo tiyesesa mbali yathu kuti tukupaseni mayankho ene tungokupemphani kuti usachoke pamaso pa mulungu namene angakutonthozeni kukulimbikisani kuti tsogolo lanu likhale labwino, mukhale pamtendere mu mtima ndi kuchivomereza chinthu chowawa ngati chimene chicha. Tithokozenso mayi Violet Bunya po aperekeza Mrs. Sambala pa kukhala nawo mtima umene musausiye. Sikhala limodzi pa nthawi yabwino ndi nthawi yazovuta. Ndi kufuneni zabwino zonse, muyende bwino, Ambuye akhale nanu. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.